Mae dysgu yn hollol anhygoel. Ti'n cael gymaint o cyfle i roi profiadau newydd i plant. Dwi'n gobeithio bod fi yn gallu bod yn bach o ysbrydoliaeth i pobl. Maen nhw'n mynd i weld chi fel mentor, maen nhw'n mynd i weld chi fel model rôl. Dwi'n teimlo'n hyderus, dwi'n teimlo y gallu i wneud hyn. Fi'n dod o gartre sydd ddim yn siarad Cymraeg. Dyna reswm fi moyn fod yn athrawes, really, yw i gallu ysbrydoli a wedyn gwneud gwahaniaeth mewn bywyd plant dosbarth gweithol. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi sefydlu'r cynllun Dysgu'r Dyfodol i unrhyw fyfyrwyr israddedig neu ôl-raddedig sydd eisiau gwybod mwy am yrfa fel athro yng Nghymru. Mae myfyrwyr yn cael 3 sesiwn Mentora ar-lein a 2 ddiwrnod o profiad gwaith mewn ysgol cyfrwng Cymraeg. Gobaith y cynllun yw cynyddu'r niferoedd sy'n ymuno ar gweithlu addysg Cymraeg. O'n i wastad yn bwriadu dysgu, ond oedd dim profiad 'da fi neu o'n i'n becso tyma bach am safon fy Nghymraeg. Dath y cynllun lan, a wedyn nath dyn i fi nôl i Gymru i astudio eto trwy gyfrwng i'r Gymraeg, a wedyn penderfynu wneud y Gyrfa yng Nghymru. Dwi'n teimlo bod yr cynllun Dysgu'r Dyfodol wedi ychwanegu'r hyder mod i eisiau mynd i fewn i'r swydd yma a cael bod yn rhan efo mentor, cael bod yn brofiad ysgol. Roedd yr lefelau straen wedi dod lawr. Dwi wedi bod yn mentor dwywaith wan. O'n i jyst eisiau gwneud yn siŵr bod pobl sydd yn meddwl bod yn athro neu athrawes efo rhywun sydd wedi bod trwy'r un profiad i siarad efo. So maen nhw'n gallu holi unrhyw cwestiwn a gobeithio bod y mentor yn gallu ateb pretty much pob un cwestiwn. Oedden ni'n gallu trafod yr gynigion oedd ar cael, unrhyw fath o grant, unrhyw fath o opsiynau oedd yn bosib i fi, ond hefyd oedd yn cyfle i weld barn personol nhw, a dyna beth oedden ni eisiau mwy na dim byd. Oedd dim profiad gen i yn y sector addysg, oedd y profiad gwaith mor reassuring dyma be fi moyn wneud. A fi'n credu fi wedi datblygu llwyth o sgiliau personol o ran reoli ymddygiad a wedyn sut i gynorthwyo myfyrwyr o bersonoliaeth gwahanol. Fi'n teimlo lot fwy hyderus o ran fy nyfodol, a mae fe jyst teimlad o sicrwydd ynglyn â dysgu ac addysgu trwy gyfrwng i'r Gymraeg. Dwi'n meddwl bod yr cynllun wedi helpu fi yn broffesiynol o ran cael mwy o hyder siarad efo pobl gwahanol o cefndiroedd gwahanol. Mae wedi agor llgada fi chydig ar faint mae athrawon yn wneud a faint o gwahaniaeth maen nhw'n gallu wneud hefyd. So roedd nawr wedi dechrau'r cwrs tar ac ar hyn o bryd fi ar lleoliad cyntaf fi. Fi'n dysgu pob dydd. Mae plant y cymoedd mor curious a maen nhw'n cwestiynu trwy'r amser. Y peth fi'n hoffi'r fwyaf yw pan mae disgyblion yn gofyn i fi yn y corridor, wyt ti'n dysgu ni heddi? A pan fi'n dweud ydw, maen nhw'n mynd mor gyffroes. Rydw i'n teimlo bod y rôl athro yn un mor bwysig mewn plant. Mi rwy'n ti fod yn mynd i fod efo'r disgyblion yma am 5 mlynedd a maen nhw'n mynd i ddatblygu efo chi. Mae'n rhoi teimlad mawr o boddhad i fi a jyst gweld y plant yn hapus yn really nice. Mae addysgu rili yn swydd arbennig a chyfle arbennig o dda, so fi wir yn argymell y cynllun unrhyw un sydd ystyried dysgu neu yn angerddol dros eu pwnc nhw.